Jotono khulumkha tei phung kaham. Ang bises khe kaisa kok ma sasinai. Miyaphoro twi mairango obo hai kaisa gotona wng thangkha. Chini Maharajno, chini Bubagrano belai kheno borok man somman nosto khaikha. Obo Tripura ni itihaso puila wngkha na. Obo chini Bubagrano, hani nokphangno hoi man somman ijjot nosto khaimani. Obo wngwi maya. Chwng joto saimano chini itihas kwthang tongkho. Chwng 184 jona raja hinwi chwng kok salaio. Boni bosong tongkho. Ang sara Bharat gurikha ang saimano. Chini Tripura ni itihas, laibuma keboni kwrwi. Takphano chini proman tongkho. Chini living history. Chini rajbari tongkho. Rajani bongso tongkho. Omo khlai chwng jottono belai kheno proud tei gorbo chwng bono nugwi. Sudu Tripura ni borok ya, sara Bharat borso ni borok bono jottono borom rwo, bono Maharaj hinwi jottono hono. Sudu Bharat de sara bai biswa prithibir. Even ani bwskango ang kwbangma malaikha chini borok gwnang Amit Shah, Home Minister bai. Bo nije sao, chini Maharaj Pradyot Kishore bo bahai tong, rok bo swngo. Bo nije si bwswk borom rw, khoroksa Home Minister. Kintu tini chini borok rok abono chwng nukya, siya. Nijini buma buphano, nijini itihasno nijino nosto khaio, nijino down khlaio, obo wngwi maya. Boni bai ang omo ma sanai, chini Patal Kanya ni kok. Patal Kanya to ang sinio, bo ani sa onek chwrai, bono ang chwrai bwsa nugwi phaio, boni tomung chamung ang kaham khe sai mano. Bono bwswk chini Maharaj Bubagra hamjak. Maharaj sinago lakh lakh rang namani, rang chamani, abono tabuk nwng tikhlai rwdi. Nwng lachina dorkar. Ang nugwi tongo, ang sio. Nwng ek somoy nini riksa kana puja kwrwi. Ration ni mairung kari chanani puja kwrwi. Nono ang borti khaiphro college o, nwng college o borti maya. Nini mark komni bagwi Women College o rejected. Ang si tini thangwi aroni principal, ani classmate, ani bondhu, ani khorok sinijak. Principal ang sinijak wngwi, bono ang request khlaiwi, nono ang borti kharogo. Nini borti rejected. Tangwi hinkhe nini belai mark kom, nini honours kwrwi. Nini mark, border mark, nwng 12 pass khaiphro, ang nukjak. Tini nwng ang bai samung tangkha 3-4 bosor. Aphuru nang bar bar bujok chesta khlaikha. Nwng buchiya. Nwng buini kok khnaya. Nwng belai khe sijago, rwngjago nini sakno. Nwng to kunu siya. Ang saimano nini tongmungno. Thamchi bo ta butua si. Jebro thamchi gwnang. A butua. Thamchi bai samung chukya. Brain bai sama khlainai. Nwng bui bai use khaijago. Chwng to nono BJP thangmani, Congress thangmani abo jolaiya. Public tangwi jolaiba. Nini uddesho lokho kwmai thangkha. Nwng tamo uansukmani, nwng tamo naimani, Bangladeshi go back. Vote boycott. Tani vote boycott khai Tripura rajyogo beaini voter, illegal immigrants, illegal voter kwbangma tongo. O beaini voter no sap khe rwkhlai hoya sak nwng vote bachai sao. Oboni ni ang bai nwng onek kok salaikha o kok no twi. Nwng vote boycott khlaio. That mean vote boycott mane nwng gonotantro nwng maniya, songbidhan maniya. Aphuru ang nono sarwkha. Nwng Biplab Deb mukhyamantri no Bangladeshi hinkha. Chwng to hinya. Nwng aswk kok kotor kotor samani, chini ha chini sason, mukhyamantri Biplab Deb Bangladeshi go back. O kok rok biyang thangkha. Hwnkhe nwng sai tongma khamo. Nwng je jaga mas manya, swngya, tamo kok sai tong. Omai kok sagwi, buini thani nwng emotional blackmail khlaiwi, rang lakh lakh koti koti rang collect khlaikha. Abo bo swi tongo. Ang niji rang rijak nini party no. Ang onek rang rikha nini party ni case khlaina bagwi. Ang siniya kwbangma rang rikha. Tam bagwi case khlainai, NRC khlainai. Abo biyang thangkha o naharmung. Nini pai pass khaikha, nwng sabla aswk tarikho rai wngnai, 2020 no chwng obo declare khaisinai Supreme Court. Nwng bwswk buino thokekha. Nini tam tongmani, nini kamai tam tong. Ang to nugwi tong ble. Ei omo hai rok wngkhai nini tongmungno se bui chajakya. Nwng je kok kotor kotor samani abo tabuk nwng withdraw khlai di. Kebo nwng hai kok kotor saya. Chini har chini sason, Bangladeshi go back, Biplab Deb mukhyamantri Bangladeshi, o kok rok buisi sa nwng hai. Kebo sanai kwrwi. Nwng khe mental, kobor hluk bwrwi nwng. Nini koro uansukma kwrwi, nini giyan kwrwi. Nwng khakago, nwng kaisa sini ata kaham, neti kaham. Nini tongmung kaham khe sai mano. Nwng Delhi thang phro, nwng koibar borok walaikha, TSF khai phro, TSF ni president chana mukjago nwng aro walaikha. TSF khai phro nwng walai thango. IPFT khai phro dol bai walai thango. INPT khai phro dol bai walaigo, bekar walaigo. Nwng sabo walai tong. Nwng lachiya de. Nono bui chajak khe nwng chup khe tongra di. Jora kaham phaikhe samung khlai lainai. Nwng khe obo hai swngya hwnkhe. Nwng Maharaj bai nwng de compare khai tong, nwng Maharaj challenge khai tong hai da, nwng sabo? Hani nokphang. Nwng to boni proja si, nwng kunu kwrwi, nwng boni giyan o paiya, pudi paiya. Bahai khe nwng bono bai challenge khai tong kha bo, chini bubagra bai ba. Boni bagwi public rok bichar khainai, public sanai, nwng koidin tongnai escort nagwi, nwng koidin tongnai PG nagwi, tai quarter nai tong, quarter, VIP quarter, nwng VIP da ba? Boni bagwi nwng uansuk di, nwng realize khai di. Ang nini no joto follow khai tongo. Nwng Geneva thangphuru tam kok saka, ani record tongo. Aphuru nwng bul English sago. Nwng saka chini Tripuri mane rok, our life is threatened. Nwng threaten hai treat, treat ten hisi hamlo, treat, treat man tamba. English saya lachiya nwng. World Forum rogo English saya samani. Aboro se nwng lachina bata. Threat hamar se treat rong satrwngwi. Pronunciation gothokya. Aboro nai tongle lachungsa. Nwng hai kwbangma thangnai tongo Geneva go. Nwng tamo saka ba? Nwng buini rang tlang tlang gurigo. Nini tamo tongmani? Abo nwng lachi di.